Nyakubahwa mukozi w'Imana, turaguhaye mwiriwe, turakuramukije. Twashaka utwidondore, utubwire abo muri bo, utubwire n'iki kibanza turimwo, mutubwire n'icatumye mukoranya abantu bangana gutya. Murakoze cyane, Imana ibahezagire cyane gose. Nitwa Apôtre Nzokurikira Imana Polycarpe, nkaba nsanzwe ndi umukozi w'Imana, nkaba nsanzwe turongoye ishengero Jerusalem Temple Burundi JTB. Turi ngaha rero, aha ni mu ntara ya Bujumbura yagutse, aha ni muri komine Mutimbuzi, aha bahita mu Kirekura. Ni ukuvuga uno munsi dufise umunsi mwiza w'igikorane kidasanzwe, igikorane c'imigisha, igikorane c'imihezagiro. Dufise umunsi mukuru kw'ishengero no mu gihugu cacu c'u Burundi. Byumvikane rero ko ishengero turanezerewe. No kuvuga turi ngaha ku munsi mukuru ujanye n'imyaka 9 ishengero ryacu rimaze dutanguye kuvuga ubutumwa bwiza, haba ngaha mu Burundi no ahandi hantu hatandukanye hose. Ikindi naco kigira kabiri, turi ngaha twinjira urusengero rwubatswe n'abanyeshengero. Nico gituma ubona hari urusengero rw'ubwiza rwose, ngira nawe urarubona, urusengero ruhimbaye, kandi abanyeshengero nibo bagwubatse, nico gituma turi ngaha. Ikigira gatatu, turi ngaha mu buryo bw'uko ishengero ryose, twese tuvuye hasi, twese twariyemeje, hariho integuro twashyizeho, plan stratégique y'imyaka 10 yo kugira twese abanyeshengero tuve hasi, kugira twese twinjire mu iterambere, kuko iterambere, nk'uko nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi yama yadukanguriye kwiteza imbere, natwe rero twarafashe umwanya mwiza wo kugira twinjire mu gufasha mu mbona kazoza y'igihugu cifashe 2040, igihugu giteye imbere, gikize nk'ibindi bihugu, umwaka w'2060. Nico gituma turimo turakora ibikorwa byiza. Murakoze. No kuvuga igihugu cacu c'u Burundi mw'uyu mwaka nyene tugomba twinjire mu matora. Twagomba dutangarize igihugu cose, abatwumva, n'amashengero yose n'ama société civile yose n'abandi bose, tubakangurira kuzokwitaba amatora y'uyu mwaka wa 2025. Ikindi naco nagira ndabatangarize, dusanzwe dufise ishirahamwe turongoye ryitwa imirwi y'ifashabikorane ijwi ry'amashengero, ni ukuvuga IGCC CCVS, ni ukuvuga Association Groupers Crusade Support Services Voice of Churches. Imana yaratugiriye neza, baratwizeye, tuzoba turi muri bamwe mu bazoba bajejwe kuba abarorerezi mu gihugu cyacu cy'u Burundi mu matora y'igihugu cyacu cy'u Burundi azogenda neza cyane gose. Nico gituma turanezerewe, kandi nico gituma dukangurira abantu bose kugira bazokwitabe ayo matora. Kandi ni ukuvuga udafise igihugu nta kintu na kimwe uba ufise, kandi utitabye amatora uwo ubuhombye, uba wigize umuhombe, kandi byari ibintu byo kugira utore ube mu gihugu cawe widegembya, ari amahoro menshi. Murakoze cyane gose.